Ma... Au, ma... Au, ma che sta, guarda? Ma questa è la bottega mia No, intanto questa è la bottega mia Che guardi, zuzzo Te faccia le stacche a me, guardi Bussaglia Ma non è via degli banchi vecchi questa? Beh, a via dei banchi vecchi non si può piscian pace E piscian dove pare? Ma no, addosso al negozio mio Ah, ah, a ritaglie, a Ambriaco Qui c'è un Vespasiano, che negozio tuo? Ma è tutto bagnato E beh, certo, ci ho pisciato